Sut i rapio? Cwestiwn arall dwi'n gael yn aml. Un o'r pethau pwysica ydy coelio mewn be ti'n siarad am. Os dwi'n sgwennu rap a dwi'n coelio yn y geiriau, dwi'n mynd i ddod drosodd yn dda iawn. Ti'n gorau coelio mewn be ti'n siarad am. Dyna be mae rap amdan. Gynrychioli chdi, gynrychioli pwy ti, gynrychioli be ti'n sefyll am. Ti'n gorau coelio mewn be ti'n siarad am. Yr ail peth, hwn yn pwysicach byth, peidiwch am mymblan. Nes i pwys o stop o fewn un eiliad. So neb eisiau clywed neb ar can yn mynd fel hyn. Sbiwch ar y gwahaniaeth. Erioed i cymryd cam yn ôl. Gynnau o fflam yn ôl. Dwi'n gymeriad a hanner fatha Dragon Ball. Dwi'n coelio mewn be dwi'n deud, a dwi'n rhoi egni i mewn i'r geiriau achos dwi'n coelio mewn be dwi'n deud. Felly mae'n rili pwysig i peidio mymblo'r geiriau. Trydydd beth, peidiwch o gwasgu gormod o geiriau fel. Neb yn dall gair ti'n deud, so peidiwch o gwasgu geiriau. Rili syml. Coeliwch mewn be da chi'n deud, peidiwch o mymblo'r geiriau, a peidiwch o gwasgu gormod o geiriau fewn. Mae'n gweithio, bob tro. Gobeithio mae'r tips yma di helpu. Pob lwc.